Tallinna ja Tartu ülikoolidesse esitatud sisseastumisavalduste arv näitab suurenenud huvi õpetajaks õppimise vastu. Eelmise aastaga võrreldes on õpetaja ameti populaarsus kasvanud neljandiku võrra. Sel aastal võime tõepoolest rääkida rõõmustavast trendist, kui kasvanud on huvi haridusvaldkonna erialate vastu Tallinna ja Tartu ülikoolides. Isegi 24% võrra rohkem on neid huvilisi võrreldes eelmise aastaga. No tänapäevane õpetajaamet on kindlasti ka võimaluste rohkem ja mitmekülgsem, et kas see võib olla selleks põhjuseks, miks noorte huvi on suurenenud? Jaa, kindlasti on see üheks põhjuseks. Õpetajaameti sisu on oluliselt muutunud ja noored kogevad seda ka oma igapäevasest õppetööd, sest ka õpetamine ise on muutunud. Ja tänapäeva noortele on ka väga oluline tunda, et nad teevad midagi olulist, midagi, millel on pikaajaline mõju ja õpetajaamet seda suurepäraselt pakub. Õpetajan on igapäevaselt võimalik teha olulist tööd. Tartu Ülikooli hariduse valdkonna bakalauruse ja magistriõppe 518 kohale kandideeris kokku 1485 huvilist, ehk ligi kolm inimest erinevate haridusvaldkonna õppekohtadele. Tallinna Ülikoolis on samuti õpetajaks õppijate arv kasvanud. Võrreldes eelmise aastaga umbes 20% on meil kasvanud tung. Avaldusi on esitatud rohkem. No mis need numbrid haridusvaldkonnas teile ütlevad, et kui palju on õppida soovijaid ja millised on konkursid? Õpetaja koolitus erialadele ja tugispetsialist erialadele meil oli 1531 avaldust sel aastal ja eelmisel aastal siis võrdluseks 1234. Õpetaja amet, inimesed on hakanud aru saama, et õpetaja amet on tegelikult põnev ja ühiskonnas väga oluline. Kui me tahame ühiskonnas mingisuguseid muutusi luua, siis see on just see koht, kus seda muutuse loomist alustada. Ja teiseks on palk on tõusnud ju tegelikult viimaste aastatega ju täitsa arvestatavale tasemele. Ma arvan, et see on ka üks põhjus kindlasti. Ja kui me vaatame, et mis erialad on meie sisseastujate hulgas populaarsed, siis tugispetsialistid, eripedagoogid, sotsiaalpedagoogid, koolipsühholoogid, et kaasav haridus nõuab tugispetsialiste. Täpselt nagu Tartu Ülikooliski on populaarsemaks õppevormiks ka Tallinna Ülikoolis sessioon õppe, ehk haridust on võimalik saada ka juba töötaval inimesel, kes soovib vahetada eriala või omandada uusi õpetaja pädevusi. Haridus- ja teadusministeeriumi peaeksperdi Aivi Jürgensoni sõnul loeb ka õpetajast endast väga palju. Kas tema õpilased soovivad astuda tema jälgedes? Mida ma tegelikult tahaksin rõhutada, on see, et õpetajad on ise oma ameti suurimad taadikud. Et kui õpetaja ise hindab seda tööd, mida ta teeb, siis sellega ta kannab ka seda vaimsust edasi ja see mõjub noortele väga olulise eeskujuna.